Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Депутатсем хӑйсен ӗҫӗсенче пӗтӗмлетӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫулталӑкри ӗҫе кӗртмелли ыйтусене палӑртса черетлӗ лару иртрӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. 2017 ҫулхи район хыснине кӗрекен тата тӑкаксен кӑтартӑвӗсене тӳрлетӳсем кӗртнӗ. Тухӑҫлӑхӗпе вӑл кӑҫал 569 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Дефицичӗ 3 миллионпа танлашнӑ. В целом не затрагивает, скажем, собственные доходы. Никого налоговые и неналоговые доходы район не увеличит и не уменьшает. Есть внутренние изменения в разрезе видов налогов и неналоговых доходов. По каким-то планам у нас перевыполнение, по каким-то есть недобор. И мы уточняем тоже две республиканские цифры. Это то, что порядка 3 миллионов 186 тысяч рублей – это та экономия, которая осталась у нас после, значит, ремонта трех туалетов. Мы их возвращаем в республиканский бюджет. И в размере, значит, 53 тысяч рублей – это те деньги, которые у нас получила Хучельское сельское поселение в виде гранта. Она у нас участвовала, значит, в конкурсе «Лучшая муниципальная практика». То есть эти средства у них идут на благоустройство вот этого поселения. Вот такие изменения мы, соответственно, проводим вот этим уточнением. Бюджет ыйтӑвӗсене улшӑнусем кӗртнине депутатсем йышӑнчӗҫ. Тепӗр ыйтура муниципалитет шутне кӗрекен пурӑнмалли пӳлӗмсене ӗҫченсене парассине улшӑнусем кӗртнине пула депутатсен канашламалла пулчӗ. Запрещается предоставлять служебное жилье гражданам, состоящих в трудовых отношениях с государственными учреждениями здравоохранения, осуществляющие свою деятельность на территории района. Ҫак ыйтӑва халӑх суйлавҫисем паянхи кун татса памарӗҫ, тӗплӗнрех сӳтсе явма вӑхӑт илчӗҫ. Мӗншӗн тесен район больницинче кунашкал пӳлӗм йышӑнакан ӗҫченсем пур. Ларӑва хутшӑннӑ прокурор ку ыйтӑва тимлӗхе илчӗ. Юлашки ыйтура депутатсем Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизатор ята Владимир Артемьева парассине йышӑнчӗҫ. Вӑл 20 ҫул ытла ӗнтӗ Агат хуҫалӑхра тӑрӑшса ӗҫлет. Ялта сумлӑ ҫын, тесе пӗлтерет ертӳҫӗ Николай Ильин. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Чӑваш Енре культура пурнӑҫне лайӑхлатасси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2016-мӗшпе 18-мӗш ҫулсенче республикӑра чылай культура ҫурчӗсем ҫӗнелӗҫ. Ҫак кун тӗлне мӗн туса ирттернине палӑртас тӗлӗшпе Канаш районӗнче анлӑ пресс-тур иртрӗ. Культура министерстви, вӗрентӳ, халӑх пултарулӑх ӗҫченӗсем, телевиденипе хаҫат-журнал корреспонденчӗсем ҫак кунсенче Канаш районӗнче пулчӗҫ. Вырӑнти культура ҫурчӗ проект ялсенчи культура керменӗсене ҫӗнетме май парать. Асӑннӑ проектпа тата указпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри нумай ялта вӗр ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем уҫӑлчӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ, сӑмахран, районта мӗн кӑна тумарӗҫ. Пирӗн муниципалитетсенче культура вучахӗсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май район ялтисенче ҫӗнӗ клуб уҫма, виҫӗ клуба юсама, иккӗшне ҫӗнетме, пӗрне модернизаци тума палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра юсав ӗҫӗсене пӗтернӗ. Пресс-тур ушкӑнӗ чи малтан Карӑклӑ ялне ҫул тытрӗҫ. Кунта вӗсене тӑрӑх пуҫлӑхӗ тата культура ҫурчӗн ертӳҫи кӗтсе илчӗҫ. Хочу от лица жителей Караклинского сельского поселения выразить искреннюю благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, правительству Чувашской Республики в лице Михаила Васильевича Игнатьева, а также администрации Канашского района в лице Владимира Николаевича Степанова за включение нас в федеральную программу по модернизации материально-технической базы культурно-досуговых учреждений в сельском поселении. По программе было выделено 459 280 рублей, на которые мы приобрели звуковое, световое оборудование, а также одежду сцены. Большое спасибо. С наступающим всех Новым годом! Вырӑнти ансамбль юрӑҫисем ҫепӗҫ сассисемпе хитре юрӑ парнелерӗҫ. Шӑпах ҫапла майпа ҫӗнӗ техника хатӗрӗсем еплерех ӗҫленине те курма май пулчӗ. Галина Шавгаева палӑртнӑ тӑрӑх, культура керменӗ ҫулран-ҫул лайӑхланса пыни питӗ аван. Мӗншӗн тесен ҫакӑ культура ҫуртне ҫынсене илӗртет. Ҫамрӑксем валли кану вырӑнӗ пурри те паха. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене манӑҫас мар тесе, асрах тытса пырас тесе эпир ҫавсене аса илсе культура ҫуртӗнче тӗрлӗ уявсем, тӗлпулусем ирттеретпӗр. Унта пирӗн хальхи вӑхӑтра ман ҫак культура ҫуртӗнче сакӑр формировани ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче ансамбль вӑта, унта манӑн тӗрлӗ категориллӗ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, пенсионерӗ те пур, ҫамрӑккисем те пур, ваттисем те пур. Ҫавӑн пекех ман та ал ӗҫ ӑстисем кружок. Пӗччен тӑрса юрласси, илемлӗн, сумлӑн сӑвва калама вӗренесси. Тата унта ман спортпа ҫывӑх ним тоже пур. Бильярд вылятпӑр, кружок пур, волейбол, шашка, шахматы. Тата пирӗн хӗрарӑмсем унта тоже ватти-вӗтти те хутшӑнаҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пулар ятлӑ кружок пур пирӗн. Карӑклӑ ял ҫыннисем кӗнеке вулама та питӗ хастар. Вулавӑш ертӳҫи Елена Козлова пире хавасласа кӗтсе илчӗ. Модернизаци пуҫланчӗ те, эпӗ те вара кулянса ӳкрӗм ӗнтӗ. Ах, теп, клуб те вилӗмленет ман та, вулав ҫуртне те ҫынсем килччӗр тесе нумайрах ҫӳреччӗр тесе мӗнпе те пулсан илемлетес-ха тетӗп. Вара ҫавӑн пек хамӑр директорсемпе калаҫрӑм та мана килӗшрӗҫ ӗнтӗ, айта пуҫласа пӑх терӗҫ. Вара карӑм илтӗм, обои илтӗм чи малтан, ҫыпӑҫтартӑмӑр хӗрсемпеле. Кайран халь татах тӑвас килет. Мӗн тумалла-ха? Чӳрече каррисем хитре мар. Чӳрече каррисем хитре мар та халь вара пирӗн ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ Козлов Евгений Алексеевич мана хӑй укҫипе чӳрече каррисем илсе пачӗ. Питӗ илемлӗ халь. Вара халь тата пирӗн вулав залӗнче ҫутӑ ҫитместчӗ. Ҫуттине те тӑвас тетпӗр. Татах ҫутӑ илтӗмӗр те питӗ хӑвӑрт кӗртсе хутӑмӑр. Вӑт халь ҫавӑнтанпа пирӗн вулав ҫурчӗ питӗ илемлӗ, хамӑра та килӗшет, савӑнса тӑратпӑр. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, чи ҫамрӑк вулавҫӑ тӑваттӑра кӑна, ваттисем те кая юлмаҫҫӗ. Чи хастаррисене асӑнса хӑварчӗ. Петрова Таисине асӑнса хӑварас килет, Кириллов Моисея асӑнса хӑварас килет, Никифор Валентинов малтан библиотекӑра ӗҫленӗ, халь пенсире пулсан та 80 ҫула теҫеткене ҫитсе пырсассӑн та пӗрех вулав ҫуртне килеҫҫӗ, библиотекӑсӑр пурӑнаймастпӑр теҫҫӗ. Карӑклӑ хыҫҫӑн вара район хӑнисем Ӑвӑспӳрт Кипеч ялне ҫул тытрӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем валли Марина Баринова, Павел Шевченко, Павел Павлов. Ҫак эрнере Чӑваш Республикинче ҫав шутрах Канаш районӗнче те пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли программа мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен тата хӗллехи вӑхӑтра пушартан сыхланасси пирки калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех Марина Баринова сюжетӗнче. Палӑртса хунӑ ятарлӑ информаци ушкӑнӗ Чакаҫ ял тӑрӑхне ҫитнӗ. Чи малтанах информаци кунӗн темисемпе ял-йышсене Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарнӑ. В целом, вот вроде как каждая семья, кроме материнского капитала, там, понятно, большие суммы, больше 400 тысяч рублей, плюс республиканские суммы, 100 тысяч рублей и так далее. В целом Чувашской Республике выделяется на поддержку семей 5 миллиардов 578 рублей только по 2017 году. Если посчитать около 40 миллиардов бюджет Чувашской Республики, мы видим, какая сумма уходит просто на эти цели. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ача ҫуратаслӑха хавхалантарма республика енчен паракан пулӑшӑва пысӑклатнӑ. Пӗрремӗш тата нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан социаллӑ пулӑшусем ҫинчен каласа панӑ. Вӗсен хушшинче пӗрремӗш ача ҫуралсан уйӑхсерен паракан укҫа тӳлевӗсем тата амӑшӗн капиталӗн программине тӑсни. Пирӗн районӗнче уйӑхсерен паракан укҫа тӳлевӗсем 1300 ытла ача илет. Амӑшӗн программипе пурпӗр Чӑваш Енпе 80 пин ҫемье усӑ курчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов тӗлпулӑва хутшӑннисене районти пушар лару-тӑрӑвӗпе паллаштарнӑ тата вӗсен сӑлтавӗсем ҫинчен каласа панӑ. Малалла вара информаци ушкӑнӗ Татмӑш ялне ҫул тытнӑ. Марина Баринова, Елена Блацева, Павел Павлов, Чакаҫ ялӗ. Кӑҫал Анатолий Митов ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа Сиккасси ялӗнче паллӑ ентешӗмӗре халалласа асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑвашсен паллӑ сӑрӑҫи тата графикӗ Анатолий Митов 1932 ҫулхи раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ӳкерес ӑсталӑх унӑн ачаранах палӑратчӗ тесе асилет пиччӗшӗ Виталий Иванович. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи вӑхӑтсем 1947-мӗш, 1952-мӗш ҫулсенче ҫав художественное училищӗре вӗреннӗ. Йывӑр вӑхӑт пулнӑ, каласа паратчӗ. Пӗррехинче ботинкӑна вӑрларӗҫ тет. Виҫӗ кун ҫаран та ҫӳреме лекрӗ тет. Хуҫалӑхра ун чухне колхозра ӗҫ кунӗпе тӳленӗ. Укҫа-тенкӗпе пулӑшма пултарма йывӑртарах пулнӑ. Килте ытларах килӗнче килсессӗн кутамккапа вилетчӗ те, мӗскер умма илсе кайнӑ. Пӗрер ҫӑкӑр Репин ячӗпе хисеплекен института кӗме пултарчӗ. Хӑйӗн картинисенче вӑл ҫак, сӑмахран, вот «Холмы» текен картин пур. Унта сӑрт-тусем витӗр ҫул кайнӑ татнӑ. Асӑну хӑмине уҫма республикӑра паллӑ ӑстасемпе культура ӗҫченӗсем ҫывхарса ҫитнӗ. Тусӗсемпе тӑванӗсем те йышлӑ. В изобразительном искусстве самая сильная фигура, самая яркая личность, оставившая след на 21 век продолжающийся, это Анатолий Иванович Миттов. Это особый художник. Ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ тӑван кил-ҫурчӗн вырӑнӗнче яланлӑхах Анатолий Иванович сӑн ӳкерчӗкӗ вырнаҫрӗ. Мы гордимся, что один из таких великих людей Канашского района, это Ментов Анатолий Иванович. К сожалению, яркая жизнь была его очень недолго, но то, что он сделал, и эти полотна находятся в лучших залах и являются предметом изучения, как было уже сказано, восхищения. Мы, канашцы, этим очень гордимся. Поэтому наша задача общая – чтить, помнить об этом. Асӑну паллине гранитран ӑсталанӑ, пӗлтерет Владимир Нагорный. Икӗ чун. Пӗри вӑл сибирский гранит, а тепри карельский гранит. Вот ҫавӑнпа эпӗ пӗр-пӗрне ҫавӑнта касса лартрӑм. И, значит, вот ҫак текстсене ҫыртӑмӑр. Ылтӑнпа ҫырмалла мар, а ҫавӑн пек шурӑ тӗслӗ краскӑпа. Вот ҫавӑн пек хӑма. Ӳнерҫӗн ҫӗршер те ҫӗршер картини тӗрлӗ ҫӗртре упранаҫҫӗ. Ҫичӗ акӑш картинӑна Анатолий Митовӑн пиччӗшӗ уйрӑмах пысӑк хак парса асилет. Вӑл унта кӑтартнӑ икӗ ҫыран хӗрринче пысӑк шӑнса ларнӑ шӑнса ларнӑ мӗнсем чул куписем килнӗ хамӑрта. Вӗсем витӗр шыв юхса тухать. Виҫӗ акӑшӗ пӗренне ҫыран ҫумне хӗсӗнсе тӑраҫҫӗ тата виҫӗ акӑшӗ тепӗренне. Ҫав юхса килекен шыв варрипе пӗр акӑш вӗҫет. Вӑл акӑша хӑй вӑл тесе шутлатӑп эп, мӗншӗн тесен вӑл малтанхи картинӑсене ӳкернисене ӑнланман. Эс ӳкерме пӗлместӗн, малтан кайса вӗрен тенӗ. Эс сюрреалист, эс абстракционист тенӗ. Ҫапла пулӗ ҫав вӑхӑта васкатса ӳкерме пултарнӑ ӑстана совет саманинче питӗ ӑнланайман. Паян та сӑмах калакансем пӗр тарӑн шухӑша хускатрӗҫ. Тен, вӑл паян та ҫивӗч. Анатолий Митов чӑваша чӑвашла чӑваш ӳкерсе кӑтартма пултартӑр тенӗ. Апла пулсан ытти ӳнерҫӗсенчен пирӗн нацин уйрӑлса тӑмалла пулнӑ. Эпӗ 61-мӗш ҫулта ҫуралнӑ, 78-мӗш ҫулта ялтан тухса кайнӑ. Эпир Митов Анатолий Иванович Камикине пӗлмесӗр ӳснӗ. Паллӑ ентешӗмӗрӗн ырӑ ячӗ Третьяковка галерейинче те палӑрса тӑрать. Тӑван ялӗнче унӑн ячӗпе шкул, музей пур. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ гранит хӑмана пӗрле ырӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫынсем пӗрле пухӑнса ӑсталама пултарнӑ. Вӗсем ялта пурӑнакансем, Шупашкарта тата инҫетри тус-тӑванӗсем. Чӑваш поэзийӗнчи ӳнер искусствине те вӑл кӗрсе юлнӑ. Чи паллӑ хайлавсене унӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарса пичетлесе кӑларнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Сиккасси ялӗ. Ҫывхаракан Ҫӗнӗ ҫул уявне Канаш енре тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Пуринчен малтан сусӑр ҫынсен пӗрлешӗвне кӗрекеннисем уяв ирттерчӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Вырӑскас Пикших культура ҫуртне аслӑ ҫулхисем те, ачасем те йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӗсене ырӑ йӑлапа Хӗл Мучипе Юрпике кӗтсе илчӗҫ. Хисеплӗ канашсем, сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Сире ҫемьере ӑнӑҫу, телей хуҫалантӑр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, канашсем! Юрӑ саламӗпе культура ӗҫченӗсем, клуб ҫумӗнчи Сударушки ушкӑн хавхалантарчӗҫ. Залра пухӑннӑ маттурсем питӗ талантлӑ ҫынсем. Кунтах вӗсем ал ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Анатолий Семенов хӑйӗн ҫӗнӗ скульптурисене ҫын умне кӑларнӑ. Луиза Порфирьева Калиновка ялӗнчен. Ҫак пултаруллӑ хӗрарӑмӑн ларма пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук пулӗ. Вӑл кӗрпе вӑрӑран картинӑсем ӑсталать, хӑйне евӗрлӗ чӑрӑш вара пурне те кӑмӑла кайрӗ. Календарь пулнӑ. Ҫакна касрӑм та, сӑрларӑм та, и аялтан пуҫлап та ҫакӑнтан мӗн тума, клей тума, пула каять, и момент клейпа тоже, ҫав пек туса тухать та, и Ҫын кӑтартса тухать. Хур чӗрте, вӑт ҫакӑн пек питӗ хитре елка пулать. Сусӑрсен пӗрлешӗвӗ пур енлӗн аталанать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Акӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӑмӑртура та чи тутлӑ апат. Пӗрремӗш вырӑна хуран кукли пӗҫерсе Павел Ефимов тухрӗ. Арҫын нумай ҫул хушши Киров хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ, Атнаш ялӗнче пурӑнать. Апат-ҫимӗҫне те вӑл тарӑн шухӑша тӗпе хурса пӗҫернӗ. Хуран куклине Сергей Миронович Киров юратнӑ питӗ. Вӑл питӗ пысӑк пултаруллӑ большевик пулнӑ. Ҫавӑн ячӗпе пин колхоз хисепленсе тӑрать. Ара вӑл киле ҫитсен те хуран кукли пиҫни те ыйтатчӗ тет. Эп ун ҫинчен кӗнеке вуланӑ та ҫава та килсе карӗ. Вӑл теп питӗ хуран кукли теп, ул сивӗнсен те тутлӑ. Асӑрхаса хӑвармалла савӑт-сапине те вӑл питӗ тимлӗ суйланӑ. Пурне те ҫитес ҫӗн ҫула лайӑх кӗтсе сӗнетӗп. Хамӑрта чамик кӗтселер. Яланах пӗрле пулас пать. Пӗрле пулсан уяв пулать. Яланхиллех пӗрлешӳ ӗҫне хутшӑнакансене те чыслама манман. Тав хучӗсемпе те, сусӑрсем ӑсталанӑ куравӑшсемпе те пӗр-пӗрне хавхалантарчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко, Павел Павлов. Вырӑскас Пикших ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.